Sing ada demenan ati kén ngayah ka jagat selat, Mandawang ni. Sing ada demenan ati kén ngayah jagat selat kéto. Oh. Ané awinan ci demen apa dah? Wéh. Kéto Wang ni. Ya. Ané awinan ci demen ngayah ka jagat selat ya. Mula penyanggra masyarakat di selat luar biasa, Mandawang ni. Ané awinan luar biasa. Ané awinan luar biasa. Wah, mara teka pragina dini. Oh. Oh, langsung maan jaja. Mara teka pragina jaja teka. Wah, telung ingka teka jaja PKK, Bah Inul, Bah Inul, nyonya né gedé. Kéto nyentuh. Bah Inul lantas mara teka jaja, Bang, makeneh ya. Oké, oké. Jaja pragina di luar ya. Mara teka jaja, ada pulung-pulung, baca kecaplok, caplok. Pulung sing misi celah caplok sih. Begitu mara caplok, caplok, jaja, cek sing halo nang. Kéto, kéto, kéto. Idup dané PKK kan repot, bencang. Ulian nyangklak kéto kolor. Cek jelangkit di kolor, aduh, Betara. Tiang akan ayah engkel doanya. Cek nyangklak kan di jaja di kolor, sing mencari kang beli. Aduh, panitia PKK dagingkan kopi. Panitia dagingkan kopi. Jaja. Panitia dagingkan jaja. Téh kali aja. Téh kali aja. Téh kali aja sing dah. Kopi sing, téh sing. Iya, anget kali aja. Iya, anget kali aja. Sing ada. Sing, sing. Kita suéco ini mén kilo minggu, belum tepung macam mén papan malu ya. Itu malu asal ya, ya. Ya. Oh, sing. Lu mau orang yang rombongan nanti kayak di sini. Oh. Ini om ini sama dia, om. Pijol, om ini mau kejang. Di penontonnya masih kaki, waduh. Ini orang kita di selat mana orang? Penonton nggak ingat-ingat. Ada uli selat heboh. Kawan-kawan uli selat heboh. Ini pada jalur VIP. Jalur VIP ini kan jalur VIP. Mana kelas atas, kawan-kawan. Oh, itu nonton kelas atas. Oh. Ya, walau masyarakat ini nak belum kerjaan kreatif. Ya, di WC kan memulai tanaman hias. Di WC jaga semuanya ada tanaman hias. Sing tutup memulai tanaman hias di kadangan. Di WC memulai tanaman hias. Kadang-kadang. Wah, itu sih kan, kan lumut ada lihat. Ini ngomong tanaman hias. Ya, walau sih, dia betul kerja yang berjalan. Iya, aku kerja, Pak, jalan. Iya, tadi kos WC umum. Oh, WC umum. Oh, maksud Pak, kita, kita, wah, ini pergi nonton, wah, ini tahu. Ci orang pergi nonton, ya, ya, ya. Kalau kerja, jangan, jangan, itu, itu, itu. Wong ini kos manusia tadi mencari ini cicing tadi. Coba, kadang ada, ada WC umum. Aduh, ada WC umum, ada apa? Oke, walau saya mikir. Beli kawan ini jangan main, tidak mencari yang namanya glamoritas. Sing mencari yang namanya sarana prasarana. Sing mencari glamoritas. Mencari adalah tambah-tambahan itu yang kita bisa tahun ini. Tangan. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan, kamu bicara. Wah, ini lantaran dia kalah, ini terus segan-segan aja. WC umum orang Cimarang itu. Oh. Iya, nak, itu dari dia nak sugih-sugih itu. Sugih-sugih maksud dia? Iya, ada WC misi pintu gebyok aja. Oh, awak di tidak mulai ya, saya ngenteng aja, saya misi. Oh, iya, ini kan WC misi pintu gebyok. Bertanggung jawab kan mungkin dia. Ini harus nawang dulu. Pintu gebyok apa nih? Pintu gebyok. Ngenteng aja di mobil buat ayu dah. Ah, nang negara sih WC ini mulai kangen tuh. Ya kan? Tutup pintu gebyok. Tuh munyiné gebyok, sing pintu gebyok tuh. Karena pintu gebyok di sini. Lu mau bicara? Bicara, bicara. Ini kan mandi kalah mau bicara ya, Cak. Apa mau jani? Aku harus mau bicara kan dulu. Awinan mau bicara mandi dulu deh. Harus jadi. Adi itu mau bicara apa mau bicara? Yang dia mandi mau bicara, jok pecalang ya, ngomong. Ah, kalau harus jani, saya jani bicara di Bali. Bicara di Bali Pangklu. Oh. Awinan Pangklu itu. Iya, mau kejar sebab lu kena tuang. Aku makejang serba telu apa kan sih? Yé. Gumi tetelu kan, Pak? Gumi dasar pada dulu. Ada bur, ada buah, ada suah. Bur, buah, lawan yang suah. Bur ané paling subetén, bur adané. Subetén itu. Oh, betén tanah. Satu lapisan, satu kala ada bur. Bur adané. Oh, ilmu keagamaan sing ada satu kala itu bur adané. Suah ané nyiakin beli, bur buah, buah ané nyiakin beli né. Nih, anak ini ibu pertiwi ini kan buah. Ibu pertiwi. Oh, asal ibu pasti ada buah. Di jalan lah buah. Yang buah yang dipunya dia tengah-tengah letak buah. Iya, ini punya nyoh buah, buah tengah letak. Oh. Iya, ibu-ibu. Di tengah-tengah, Mas. Buah apa tuh? Ané kéné yang mencol tuh buah nih. Buah. Bisa. Itu buah. Oh. Oh, gitu nih ada buah. Buah. Suah ané duur. Nah, asal besuah pasti beduur. Asal besuah, oh. Asal beli terus keramas, kanggo beli suah, pasti beli besuah. Beduur. Sing mungkin besuah di gulun sepak. Sing sadar. Suah itu mana tuh? Suah beduur. Isin bumi ané hidup di mercapada telu. Antag isin bumi mesti ada telu. Ada manusia. Ada manusia. Dwi Pramana. Ada beburon. Ada beburon. Dwi Pramana. Dwi Pramana. Ada itu intik-intikan. Intik-intikan ada. Lah, itu Pramana. Di manusia telu masih. Ada manusia telu. Ada. Sing ada ono pada ada manusia. Lu jangan melengah, Li. Di jadi mana? Lu, wani. Bensin, eh? Bencong. Bencong-bencong ini bahaya nih. Iya, dah. Bencong-bencong ini sing keluar nih. Cek jenang nih, cek keken. Waduh, tuh orang lo. Ada yang gelo apa di sebelumnya kacaan nih. Sing saya temu lagi. Apa? Itu ngutang gitu ini. Ini nak sekan-sekan jadi lelapan. Oh. Waduh, lantas beli kelawan saya ini deh. Oh. Di jagat swarga loka bagi. Oh, di swarga loka. Yén sing mula ulian karma wesanan beli, karma wesanan icang pidan dong do kapan idang nyerahka dini di swarga loka. Ini tiketnya langka saja nih. Yén sing mula raga dua karma. Oh. Déwala, pakibeh gumi di betén di jagat raya menawa beli. Jani nyangsan ané madan luwung penyakit. Kebiasaan. Oh. Mula kita menawa beli alihan gumi suku Kali Sengkara. Kali Sengkara ada gumi jani. Iya. Kerta yuganing jagat. Yang kerta yuga bumi cara pidan. Iya, cara pidan bumi ini kerta. Catur wargané ya kalih. Kénkén ya masyarakaté segilik seguluk sebayataka kéto jaman malu. Dharma artha kama moksa. Ada lantas madan dharma artha kama kelawan moksa. Dharma artha kama kelawan moksa. Dharma satua mita inggih. Sing kanti memaksa yang membraya. Sing kanti memaksa. Jeg makejang yang membraya nah kabar ané madan dharma. Itu yang tidak jaman. Oh. Yén Kali Yugané bumi. Iya, jani nebuk né madan bumi Kali Yuga. Nah, terjadi, Bu. Kali Yuga bumi. Artané ya raja bunga. Yén pidan pasné jaman Kerta Yuga, dharmané utama yén jani jaman Kali. Ya, Kali arta ané nomor satu, Bang Nawang. Kuara ngitung jaba ménak, sing ngitung nak jaba. Yén boya ngerahné madan arta, nak apa, nak apa aja pokokné tak sing ngitungan ya. Pipis dadi Raja Bengkung, Bang Nawang. Raja Bengkung. Nawang ini Raja Bengkung. Gitu. Mungkin jo kalahé mau belakara di masyarakat, lah di permasalahan apa lantas ke pengadilan. Bengkungin hakimé bang pipis bisa menang. Tuh, udah pipis mah ada. Pipis. Oh, mungkin di lengeh sekolah di sekolah tamat, mahan mas dari CPNS, apa ngerana? Apa makada deh, Don? Pipis ya, kan? Bukan sing man, suara tinggi di masyarakat, sing ada hukum, di supané pemilihan umum, masih suara apa ngerana? Apa ngerana deh, Don? Pipis ngerana. Itu yang hebat pipis zaman. Oh. Alih ke beli kelawan yang cang, wah, tadi kelar gini. Mana dirasa? Itu sama aku Sujati sulinggih, teman-teman mau ketampungan. Adi sih ngomong gitu, jadi orang awam ngomong gitu. Ya, di udah ada kali tanah dengan lo yang saking mah. Oh, iya. Oh, ya, dong. Raden apa, dong? Ya, mula bumi kali sing ada, mula bisa ngeler. Anu, ada. Mandi tu, ya, tu. Bersama ayah kawan. Kejang anak teman. Wis. Tepuk kawinan tuh. Kamu iku anggon ayas bunga sadewa agama. Nah, mara bu arta orang sini agama lantas. Yang mula bumi kali itu yang agama. Itu yang agama dah. Ya, wah, kita tuh menempatkan agama yang bumi kali selalu. Ilang ya agama. Oh, ilang tuh agama, anggo iraga mapi-mapi, oke? Pak adena boleh bener, perjani iraga maca di madan maca yakin. Wah, iya di tujuh manggo, mara mangan. Mara mangan gajian, mara tahu bagaimana ada pelantikan tiang, beli lakar pidato, perjani beli maca di sastra. Mara tahu bagaimana ada pelantikan PKK, perjani beli melahirkan asasi wanita, coba kamu macam-macam. Nah, coba ya, ini buat matane bumi paling. Paling, ya? Paling dua ke. Ada nih ngaku paling bisa. Ya nonyang, pada ngaku deh, Bu. Paling nonyang. Paling, ya? Paling ya, sing nawang kan kau. Oh, sing nawang lon. Oh. Kalau beli dari dibuat, dari lon paling banyak nonyang. Tadi sih rata kan beli kan, Bu. Iya, nonyang beli, ini kan lagi mangku beli. Wah. Nah, ini kan. Yo, beli lon paling banyak, mau bocor-bocor, ada Belanda, ada pasang, di makan Jogja. Kocok, baru kita baru pasang, pluk. Baru buka, set, kita sini bocor, kita beli masuk. Ya, Pak. Mau nak beli betul ada yo, jelas. Betul, dia ada yang rebus mangan Jogja, belinya mau sahur halus. Tahu kena bocor, beli sini bocor, kena mau sahur, ya. Ya, Pak, ada, Pak. Mungkin ada ini beli dari mampu, kok bocor, mampu bocor. Nah, kemarin sih pengorah kulit ijahnya mampu main kocok mong panci nawang. Beli, beli, kok bocor main kocok mong. Terus nggak main kocok mong dong? Cok mau balik nak main kocok mong. Oh gitu, harusnya beli dulu tuh macam. Sing nyerah, nyerah aja pas pulang. Iya, segitu. Oh gitu. Hah? Oh. Wang sing jauh-jauh ragu ini. Nah. Kebiaparan di Marcapada jauh jadi yang satu. Oh, mula jadi patut tenang bareng-bareng. Apa kadene makada bumi di Marcapada cara yang ini? Tuh, semua. Kebiaparan sing bukan-bukan, manusia mengejang menjogja. Gelem sing bukan. Jani gelem ben mani ane mati. Jani gelem ben mani ane mati. Ben mani ane ben gelem mati. Ben mani gelem ben gelem mati. Ben mani gelem jani ben hidup. Bercanda, bercanda. Maksudnya, boleh hidup, mati, mati. Begitu lantas, ya, mirip melakukan pidato betara. Mirip jadi lantas hidup betara. Tri Semaya. Oh. Brahma Wisnu. Jadi pasti gurumu kapan aku demu pasti mulia beli mulia saja. Lantas kewibawaan itu bareng. Paling, paling lah ini. Oh. Oke deh. Jalan, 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 jalan. Ayo, deh. Marah tuh. Betara Wisnu, Brahma, terus. Sabda itu paling Tuhan kita. Barengan matur kalih sampun menjaga rapat pemendahan. Lur semangreng sodoan sira palicarakanku. Ira Hyang Betara Brahma. Kalawan Hyang Betara Wisnu Hyang Betara. Wéh, kawisésan Ida Betara Guru nglawan. Dadi manusa. Oh, Ida, sang makane ngumpul di nang sing dah, sing dah ngepasin. Sing dah lesuan, sing dah. Iya, roh, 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 ngerti wiwané dengan. Iya, bisa aja bisa seni kanang jagat aja. Apa ini yang bisa diutamani utama? Bapak Yakti. Alamat Bandung. Nah, dia jadi hujan, apa hujan, sana mantap. Malam kita ada apa hujan, ada tahu gitu. Ada anak apa di hujan, tekane oleh dia. Lah, yang dari benar-benar, apa yang ada di utama? Ada. Yang tekan dia, udah awal, awal sama kan yang utama di bumi. Apa di awal sida kalahin oleh di bukit buah itu? Nah, dia jadi orang benar. Apa itu? Ada utama. Dia cara jahit tu. Apa itu? Dia tak utama jadi jangan yang bukit. Apa di bukit sida kau bahape oleh manusia? Di manusia ada bahape. Apa manusia ada utama, ada utama. Nah, kadang masih jelakan. Apa di manusia yang sida apa kan di badan darma? Itu ada badan manusia, ada manusia mau tak? Oh, sida. Ya. Oh. Makan enak. Makan, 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 enak. Enak, makan. Apa nak berubah? Turun ke bawah melihat. Masih lapor, Pak, makejang orang lu. Oh. Itu kan aman, Pak. Pokoknya orang aman, iya, tahu-tahu. Sih, aman. Nih, Bos. Di sini dulu. Oh. Jadi beli kelawan ini kan lakar ngedona menakin Ida Betara Iswara. Dawuh kalih sampun ayah sida Sri Bupati Ratu mamitang lugra titiang. Ida Sang Hyang Iswara. Iya, iya. Aduh, nah, ayo. Ayo. Nah, lu sih, Durus mangda wénten buka apa jenengan duwé. Riantukan Ida Betara sampun jaga riantukan apa kopi. Bisa. Ring Sinoman Larang tanggal jenengan Surabaya. Apa jenengan duwé. Riantukan Ida Betara sampun riantukan apa kopi. Matur suksma.